Ini harus kita ketahui dulu. Jadi kok sama dalam pernikahan itu bohong? Mesti berbeda. Kalau tidak berbeda, tidak azwaj, justru dikawinkan, melahirkan anak, itu karena perbedaan. Berbagai macam latar belakang untuk kemudian disatukan. Ini hakikat dari azwaj yang pernikahan. Menyatunya berbagai macam perbedaan. Ini prinsipnya. Jadi kalau begitu itu, di sana itu memang potensi perbedaan itu dipelihara dengan baik untuk kemudian disatukan atau dipaksa untuk sama. Pelihara. Lainnya di sini ini. Makanya siapa yang meminit untuk memelihara itu? Yang meminit siapa? Kepala rumah tangga. Berarti kepala rumah tangga itu siapa? Yang mengikat nikahkan. Sing muni wong lanang mau wedok. Yang aktif wong lanang mau wedok. Laki-laki. Di mana di situ itu hak seluruh haknya orang tua dijabel jedyak mbok pak. Wong tua iso ora ngongkon bojo tidak bisa. Tatkala akad nikah sudah terjadi, putus dalam tanda kutip, hak orang tua itu sudah terputus atas anak karena sudah dibredel oleh yang menikahi. Kok nggih apa? Di mata Tuhan kamu mengatakan asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Qad qabiltu nikah wa zawajtuka bil mahril madhkuri halan. Saya terima nikahnya X bin J dengan mas kawin tersebut tunai sah dari yang haram menjadi halal, dari haknya orang tua menjadi milik. Atas nama Tuhan atau atas nama nafsu? Maka akad nikah itu dahsyat, gak main-main. Konsekuensi nih balik kepala keluarga itu jadi manajer yang ada dalam keseluruhan sistem. Nek lanangane timbre itu terus gutak ora gutak. Lalen sisan. Mana ya? Mari ngeten. Koyo gitu. Nanti bisa kayak timbang. Nah, karena ijab, karena akad nikah. Akad nikah itu ungkapan yang hanya 1 menit tidak ada. Konsekuensinya dahsyat. Di sana itu sudah dalam catatan metafisiknya Tuhan, rezekinya, anaknya, prospek masa depan keluarga ditentukan. Mamangane senek drape langsung input data jeglek diproses jegleng keluar. Maka akad nikah itu tidak main-main. Lek kowe wis kadung akad nikah, ngertenono akad nikah nggih neng tutur ning anakmu, ning putumu. Dadi kowe besok dadi wong lanang rada tuwek-tuwek ya duwe teges mergo yo ngerti. Ora ibas ibis. Lah iya yo, Deng. Kalau ngiler. Tutur ora iso maido tok. Lek enek pernikahan ruwet, kowe mesti malah dadi biang keroknya. Permusuhan biang keroknya, pertengkaran wis pegatane. Enek nek muni. Banter ses. Ijolne.
Kok penak. Asal kliwon juga. Nah, kembali ke sini. Jadi kita tadi kan saya katakan keluarga itu institusi terindah. Jadi surgamu atau jadi nerakamu itu tergantung dengan sikap dirimu, karena tegasnya pribadi, tegasnya sikap, tahu tugasnya wong lanang. Tegas, tahu tugas. Seorang laki-laki. Imbas-imbis nggawa keluarga opo. Wis ora kaplek apa-apa lek merintah keren. Kowe lek. Gus apa di. Nah, kembali kepada makna nikah. Jadi nikah itu azwaj itu menyatunya berbagai macam topik. Kamu istrimu keras, kamu potensinya lunak. Istrimu keras, kamu keras ditujukan ke arah ini, di manage. Kalaulah memang itu tidak layak, sinkronkan. Sebetulnya dalam tanda kutip, karena pernikahan ini sudah mesti sinkron. Ini rumus. Pokoknya nikahnya tenanan di hadapan Tuhan mang ya. Karena Tuhan mesti sinkron. Aku dhisik salah, aku golek bojo ngene-ngene kadung wis rabi ngene. Dalil mending. Kok mending demen iki lho. Biyen ingetnya apa? Lah wong aku dhisik iki jane ora cocok ngene-ngene. Dipaksa. Kantor osok. Wono-wono pokoke dalile 11 lanang. Iki kemarin ora ngerti lho kata 11 opo ngono wis ora ngerti. 11 lanang ku lek wis kadung gawe dalil pembenar untuk nafsunya. Cerdas, terutama lek sing tukang giroh. Wendel kayak ora ketok. Kacamata madhep ngidul kabeh loro bisa. Itu betul-betul sebetulnya kalau kita itu sudah nikah, makanya akad nikah itu dasar. Akad nikah itu betul-betul metafisik. Akad nikah itu gaib yang betul-betul bisa merubah sebuah sistem. Lawane lek ngarani wong Jawa mbiyen kok enek wong pegatan gonjang-ganjing ning ngares. Jadi alam dewa itu bisa goncang karena pegatan. Sebaliknya, tatkala ada orang nikah jelek, alam raya itu betul-betul mendukung. Untuk apa? Sinkronisasi dari berbagai hal, disinkronkan. Kalau komputer disinkronkan langsung datanya otomatis, hanya waktu tidak ada 1 menit. Saya terimanya nikahnya XBNJ dengan mas kawin tertera tunai, dan tidak ada 1 menit. Dengan diiringi orang warung dia. Bawa terus. Ono mae dhewe pun kulino niku. Kasihan piye.
Ngono lho ya padha sae ya. Api. Menyatunya berbagai macam perbedaan karena dan atas nama syahadat yang kepada Tuhan dan mentaati syahadat Rasul untuk kemudian berikrar di hadapan seorang wali. Semua dari keberadaan wali diambil alih oleh yang berikrar. Itulah akad nikah yang dahsyat, yang karena akad nikah seluruhnya menjadi sinkron atas nama Tuhan. Pasti. Nomor 2, ketunggalan dari yang berserakan. Konsekuensi dari akad nikah ini, semuanya mesti menjadi kemenyatuan, ketunggalan. Kok sing sitok tukang bengok, sing sitok tukang anu, iki kok yang membentuk ketunggalan. Nah, kuncinya memanage itu dari semuanya itu adalah di kepala keluarga, yang dalam hal ini seorang suami yang berakad nikah. Jadi akad nikah itu dasar pondasi. Nah terus piye lek akad nikahku dhisik seigla-igli harus kadung di flashback kembali karena kajian ini dihayati untuk kemudian dikuatkan dalam hati. Akad nikahku tak perbaharui denganmu ya Tuhan, aku kudu ngene. Ada enggak berarti terlambat? Tidak. Aja kaya Subrama akad nikah ping 17 mentale gak paham iki blek. Bangga. Anggur rasa apa nikah ulang lho. Bangun nikah ning mentalmu mental berakad nikah yang benar. Sampai di sini dulu ada pertanyaan terkait akad nikah. Dari akad nikah itu yang koyo-koyo wis ditentukan. Rezeki di umur sekian pernikahan, anaknya begini, potensinya begini, anaknya nanti 2, terus anaknya begini. Oleh Tuhan sudah terjadi, data tadi diinput, set diproses. Oleh alam raya dan Tuhan set membentuk mesti keluarga yang harmonis. Pasti. Karena apa? Karena syariat. Ya. Kalau sudah terlanjur bercerai itu bukannya sudah menjadi takdir loh Pak? Lah wis dadi ya takdir lho, ora wis ketok. Lah sadurunge kan mosok kowe yang muni takdir. Kayak gaya takdir sing ngono ya. Nun sewu. Ingkang kula tangletaken mengenai akad nikah. Ingatan. Nggih. Kula nggih kathah kados ingkang lampahi. Terus pundi selalu menyikapi perjalanan. Akad nikah niku biasanya masih awal. Sedaya semua nampak baik-baik mawon. Susunane sae-sae mawon. Setelah di perjalanan niku ketawis sikap sekalian istri antane laki-laki itu biasanya niku pun ngepan. Kados pundi anggenipun tetep emut kalih awal akad nikah menika kajenge kenceng niku sering istilahnya nggih selaku kepala keluarga niku selalu menata sikap. Ini kadose niku di tengah-tengah perjalanan, dalam perjalanan kathah ingkang istilahnya lari dari susunan menika. Nggih nun suwi nanunung sewu kados pundi kajenge lebih kokoh. Nggih sampun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada sebuah grafik
Ini masa romantis. Ini masa puncak ini berbagai macam problem. Ini masa kasih sayang, kelembutan. Nah, kadang-kadang di usia 37. Ini kalau wanita katakanlah di 42. Ini gejolak-gejolak mulai cemburu, curiga dan sebagainya ini sudah mulai muncul. Itu fitrahnya. Apalagi nanti usia di sini ini banyak masalah. Kenapa? Ini usia-usia mau menopause. Orang mau menopause itu gak percaya diri. Banyak keresahan, jiba, bingung, golek anu piye, golek ditinggal piye dan sebagainya. Fitrah pasti. Kalau laki-laki ini gejolak itu terus. Namanya seksual itu kalau tidak terkendali itu imajinasi di usia ini membahayakan. Makanya usia-usia rabi luru, usia-usia selingkuh dan sebagainya itu di sini 37 ke atas. Ya. Kalau di sini biasanya masih sinkronisasi, jalan saya senang. Estimasi dari ya 10. Ning ceritanya nonton Pak. Lagi yang munir. Aku ki pemasukane gara-gara rada itan. Ceritanya nonton nih. Lah kira-kira Pak Agus ki luwih selamat melarat apa sugih? Parat rada loro-loro. Justru krono melarat rada loro-loro ini lho diselametne Gusti Allah. Lincang entek-entek. Bolak-balik lo padha kacamatane madhep. Nah, di sini ini kalau Anda seperti tadi ya Pak Yud ya, kadang-kadang di sini persoalannya ekonomi. Di masa-masa sinkronisasi ini ekonomi. Anda selaku kepala keluarga harus betul-betul menguatkan, memahamkan apa yang dipahamkan. Urip ki ora gur ekonomi. Yang penting awake dhewe kebersamaan. Yang penting anu. Ini kalau sudah diikat oleh anak biasanya kuat. Posisi ini masih kuat. Di posisi ini persoalan seks. Ini bergejolak. Ini kekuatan iman puasa Senin Kemis terutama. Puasa Senin Kemis ini disimpulkan di sini. Ini masa-masa konsolidasi akhir ini visi hidup. Pak dhewe iki hanya satu, karek ibadah. Ning kene iki 50 tahun ke atas ini sudah masa ibadah, menikmati hidup. Nah, ini kalau kita itu punya cara memilih seperti ini sebagai kepala keluarga, tahu apa itu akad nikah, kemudian diterjemahkan dalam fase-fase hidup ini, hidup itu tetap nyaman. Bolak-balik nek wong 11 lanang iki timbri-timbri ngono nek ora iso menit, gak iso anu, akad nikah gak paham, gak paham. Akhirnya keluarga itu ya hanya sekedar mengalir keluarga, Pak dhewe urip bareng sing penting kowe tak pakan, kowe kewajiban ya wis. Sing akeh nak ngene iki to. Tapi sombong. Gayane kotoke ngeterne lah ukur paitan ngeterne ning sanget iki kono ya karo turu. Ngono wani rabi. Iki ora makan malah dipakan. Ini hal-hal yang harus kita tegakkan. Maka kembali ke pertanyaannya Mas Yed, pegang teguh prinsip akad nikah yang tadi. Pasti sinkron, pasti menyatu, pasti bisa teratasi karena Tuhan. Berkat akad nikah semua tak menit dengan baik, mesti sampai kepada tujuan. Fase ekonomi, gejolak-gejolak ekonomi. Ini wong wedok sing malah berhasil, yang paling bahaya itu
Sing lanang berhasil di fase ini. Wong wedok ngombro-woro, pongah bangah, terus akhirnya los kendali, hanya tertuju pada materi. Iki lek ora tau mbok didik marai bubrang-bubrangi lari amu ning fase iki. Pondasine ning ngene. Mulane rasa. Lah kecuali lek kowe dhewe malah wis kapitalis apa-apa mbok hitung karo dulur ngono petungan kaya mbok lah itu wis bae kapitalis loro lek ngono. Akhirnya didik bojomu ya saya edan. Di sini nanti bahaya, di sini bahaya. Bisa dipahami, Pak Yed? Nanti ada dua hal yang harus kita tegakkan dalam rumah tangga. Nanti ada lagi. Oke, kembali ke akad nikah, masih ada pertanyaan. Ya. Terima kasih. Ya ini untuk sering kita jumpa di warga masyarakat. Terutama untuk pernikahan. Pernikahan itu ada tradisi untuk bubak. Bubak itu kan melepas dari anak yang biasanya sudah diasuh orang tua, dilepas untuk diserahkan kepada calon suaminya. Pertanyaan saya, apakah itu merupakan tradisi Islam atau itu tradisi masyarakat sekitar, apa itu memang ada pesan moral? Demikian Pak, terima kasih. Itu tradisi. Itu adat. Kalau pesan moralnya, ungkapan upacara melepasnya orang tua untuk lepas dari cengkraman apa itu belia kasih seorang, dihantarkan dengan satu bentuk upacara. Itu dulu sebetulnya dari keraton Solo. Terus kemudian nanti ada lagi anak barep harus berubah, itu karena memulai sebuah awake dhewe iki saiki iki wis mantu, awake dhewe santri putu, lah yo awake ndedonga muga-muga iso momong anak putu. Intinya jadi seperti itu tuh pesan moralnya, tapi ini adat. Karena adat, berbicaranya adat. Aja terus ora neng kadise, ternyata kadis. Siji hari tukang YouTuber kadis loro pecel iki tulis nggarap. Gokil guys. Wong ene wong ngomong di cross check ngene paling ora. Kaspo. Omong-omongan karo wong JUI, kayak ketoke ngombro-woro goleki browsing karo omong-omongan wis duduli ngene. Anune omong kadis ngene set delok ngene Kaspo. Siji Agus loro hari tukang ono ning wong. Lagune ngoten lho. Kaya ngono. Lek Suprapto ora iso apa-apa. Iki tuwi rata-rata. Iramane benten Pak. Jadi dengan tegas itu kaitannya dengan hukum adat. Jadi pamane kamu laku dodok ning Quran kados ora eneng. Yo ora eneng jelas hukum adat. Carane mikir lho sing lah substansi itu piye sopan santun. Lah lek sopan santun nek ora nabi eneng. Nek lek perlakuane lambangnya dengan disimbolkan sopan santun seperti itu, kuwi aja nyalahne kene. Ning intine pesan moralnya sopan santun. Aja terus kok goleki ora ngono lek tata carane salaman menurut nabi yo. Alah. Siji pecel loro hari, ruwet bingung nih. Ini kuwi warga lho, Pak. Ini wilayahnya lain. Jadi maksud saya, tatkala menafsirkan kata ufin ya, wala takul lahuma ufin. Yang Quran kan ada, ojo muni hus. Hus itu kalau di adat Minang dan Minang nggak masalah, tapi kalau di Jawa saru. Padahal kalau neng kene dicekel sirahe itu neng kene sangat saru. Tapi kalau di luar Jawa di daerah Bengkulu daerah itu kasih sayang. Beda enggak beda? Beda.
Agama itu luas ngono. Ngerti yo aja rohmu kok ning Brotonegara. Salah kekelali petil. Wong lek wis jenenge Kambali mesti pintere Quran itu kok Kambali itu dhisik. Kembali kauman. Kambali Arab memang begitu, sejarahnya memang orangnya cerdas. Lek Kambali sing luar Arab, yo Kurang banget nih, Sudah nak perlu ya kang. ora peh lho, orang itu peh jenenge Kambali, mor-morane karo kaji-kaji terus mesti sampe. Oke, jadi begini. Kadang-kadang kita itu mencampur adukan, istilah Jawanya warsuh. Ini cakupan adat, ini cakupan syariat. Kadang-kadang kacamata adat diganti dengan syariat. Nah, syariat memakai hukum adat, mesti tawur terus. Ngono kuwi rasah nggih Islam-islaman ngene-ngene. Kok kacamatane memegang teguh adat. Nah, itu kamu kawinkan, kembali lagi kamu nikahkan yang kawinkan, sinkron enak nyaman. Minggu itu adik saya pernah begitu. Mas Kingko bubak ke acara ini gini. Lah engko dulur-dulur sing modele anti bubak wis tak atasane kuwi meneng. Nek kuwi malah meneng aja jawab lah. Yo, lah engko sing jawab ben minyok aku. Wis kok ngene. Yo. Mergo kuwi ning dhisik bojone nurun ki ketemu Rasulullah kayak oleh kon ngono kuwi ning Rasulullah. Padha kayale dimongi kaya kan paling dadi ora ngerti. Oh iya nek yo iki to. Iya. Ilmu lecak. Iya wong jawab mulai bingung. Jadi seperti itu sebetulnya dua kacamata yang berbeda disatukan dan disinkronkan. Nikah juga begitu. Jadi jangan sampai kita itu selaku kepala keluarga tidak mampu, nah ini bahasanya itu tidak mampu untuk mensinkronkan pasti adanya berbagai macam perbedaan. Jadi perbedaan itu pasti tidak pasti? Pasti. Yang wajib mensinkronkan tadi siapa? Hah? Jawaban sing tegas lho. Kepala keluarga iki nek ning kene sapa? Sing kene iki. Nyong. Jadi yang dadi wong lanang sing duwe pengertian, dadi wong lanang sing duwe ilmu, dadi wong sing lanang sing duwe tegas tau tugas. Tugas tahu tugas. Renteng. Alah, Nduk, aku ki tak mau mbok melu mbokmu ae ngono mbokmu piye aku manut ketok kene apa mutu iki. Wis jelas wong lanang ra mutu iki. Terus akhirnya wong wedok itu cenderungnya nyelot klior balik. Sing tukang balik niki. Lek wis wilayah iki ning nggon urusan pangan. Ya justru kaya apa kudu jabung ae. Dupuin cilemeng berase mang 3 kilo. Duite sak mene. Iki jenenge wong cupar iki asli cupar iki. Agus dikongkon Agus sama diblonjo. Jujur Gus, kurang 500. Enggak Pak Agus.
Pekeh kok. Dasare pekeh. Lha yo lho. Agus teknik. Podo iki lho kae. Apik iki teknik. Jadi wilayahnya lain-lain. Bagi yang seorang perempuan juga di anakne iki wilayah wong lanang aja melu-melu. Ora terus nang ndi wong lanang wilayah wong lanang melu wae anu. Lah sing wedok ya kok sing lanang ya ngono. Wilayah kewanitaan sing hal-hal sing bentuknya ini memang pekerjaan wanita, kowe melu-melu ngatur. Dadine kaya manajer cupar. Ngono-ngono iki nek didelok saru atau ndak saru? Saru. Aku yang gumun ya. Mandak tuku ngene diestimasi diprail-prail. Lha umpama ning jujule titik ning bojone menjadi ben. Nah, kembali ke akad nikah lagi, masih akad nikah. Jadi sekali lagi akad nikah itu jangan main-main. Kalau Anda mau mengawinkan anaknya, terutama sing lanang-lanang iki briefingen tenan. Kualitas rumah tanggamu itu tergantung neng 1 menit ora enek ki lho dalam akad nikahmu. Makanya lek perlu sadurunge akad nikah posonono ya le 3 Senin 3 Kamis. Sadurunge akad nikah kowe muni salato kajat ya le. Sadurunge akad nikah lek iso ngatamno Quran to le ra ketang sepisan. Tiga apa lakon tukon kualitas akad nikah yang sangat sakral dalam hidup. Sangat sakral dalam hidup. Lakon tukon. Ya wong aja blong-blongan ora anti lakon tukon kan nikah. Sabar. Apa iso bayar? Tok-toke lek nikah kaya hari ning Mekah, lek nang Mekah mesti barokah. Tempat itu tidak menjamin. Artinya apa? Lek wis ning masjid gede ning Dian Al-Mahri Jakarta nikahe mesti engko barokah. Ya begitu. Tuhan itu menempatkan berkah itu di kesucian hati, di mana orang yang memiliki lakon tukon, lakone tukone ngengge Senin Kamis, lakone tukone ngengge Quran, lakone tukone ngengge salat, lakon tukone ngengge sedekah. Aku ndek dhuwit katakanlah iki aku tak sisihne 15. Wis iki tinimbang tak nggi ngono, iki tak nggi kae, makin miskin, cacah yatim atau tak nggi nulung kae, ora nek wong eruh tak nggi lakon tukonku akad nikah. Selesai. Karo aja dibiasane lakon tukon iki diruwi wong. Lakon tukon diruwi wong iki sakjane dalam tanda kutip iki dudu lakon tukon diruwi wong. Didelik nih, aja sampai eruh Rahasia ilahi. Rahasia. Yang tahu biar ilahi. Menarik. Ngenen briefing anak bojomu. Ngenen pandong lek kowe arek ngrabekne anak. Ngenen pengertian sakjoke kowe mbangun akad nikah dirimu di hadapan Tuhan dalam prosesi pernikahan sedang berlangsung ini. Bukan ora ngene iki sing kudu diperbaharui akad nikah. Tak mene iki. Kalau Pak sisik. Lu malah ojo-ojo urung akad nikah. Ya, silakan. Kembali ke akad nikah, Pak.
Di situ dijelaskan ketika akad nikah itu disaksikan oleh, mungkin kembali ke 3 ini ya, disaksikan oleh Tuhan, alam dan manusia. Pemahaman saya sendiri, artinya ketika akad nikah waktu saya dulu, ketika udah membaca, udah bener itu sah gitu, perasaan udah plong gitu. Ternyata di sini dijelaskan pertanggungjawabnya masih jauh sekali. Yang paling penting pertanggungjawaban kepada Tuhan ketika akad nikah itu. Mungkin selama ini kita berpikiran tanggung jawab kita hanya pada keluarga, mencukupi santapan, urutannya. Tapi ternyata di sini pertanggungjawabnya berat sekali, harus bertanggung jawab kepada Tuhan. Nah, sejauh mana Pak ini pertanggungjawaban kepada Tuhan itu, apakah ketika terjadi sesuatu perselisihan atau apapun, itu yang bertanggung jawab tetap kepala keluarga? Jelas. Ini pertanyaan yang saya tunggu-tunggu, pertanyaan yang sangat dahsyat itu. Jadi dalam pertanggungjawaban yang disebut akad nikah, iki jebol tekane pake keluarga dari istri orang tuanya mbok jabut kabeh atas dirimu, itu yang paling susah itu pertanggungjawaban moralnya. Itu bener loh ya, istrimu itu kalau wis mbok tak bedel ngono kuwi, dikongkon bapake kalau dikongkon bojone, haram mematuhi dibabak dipatuh kepada orang tua. Sebaliknya kamu duwe roti siji, bojomu kaliren, bapakmu kaliren, ora kena didum iki, kudu mbok wehni bojomu. Sampai kaya ngono. Makanya ini ndak main-main. Nah, ini segi ngono kuwi gampang. Iya ta? Lek kaya Pak Pram kambali barate rasa mangan, tanggung jawab malang dihutakne selesai. Perkara ku gegeri njaba. Iso. Tapi secara moral, kalau istrimu itu pembohong, tanggung jawabin dengan awakmu. Makanya nanti akan saya terangkan, mendidik itu jangan sampai. Mendidik istri, mendidik anak, tak boleh sampai. Modelnya kaya hari kapitalis. Penting bojoku tak cukupi selesai akar nyapa. Nah, ini bahaya ini. Tidak dicukupnya materi, tidak dicukupnya ekonomi. Pertanggungjawaban di hadapan Tuhan itu justru moralitas. Moralitas itu yang lebih susah. Anakmu nakal, sing tanggung jawab siapa? Ku anfusikum wa ahlikum nar. Sing tanggung jawab iki awake dhewe. Karena apa? Akad nikah di hadapan Tuhan. Maka dari itu mendidik itu tidak main-main. Pertanggungjawabannya berat. Sampai-sampai ada satu kisah, seorang itu tidak bisa, sudah masuk surga digeser lagi ke neraka. Gara-gara apa? Anaknya pegatan. Kok saya tahu-tahu kok di neraka, kok diseret ke neraka? Iya, karena anakmu di dunia sekarang ini cerai. Iya lah, mendidik dulu. Sampai seperti ini. Ini Tuhan loh ya, berbicaranya Tuhan. Kok bisa begitu Tuhan? Nah itu pertanggungjawaban yang mendidik. Sampai begitu itu. Tidak hanya dalam lingkup masalah ekonomi, tapi yang paling penting adalah persoalan moralitas keluarga. Sampai dalam dataran tertentu, kalau istrimu kuwi sampai nyelaktu kepada orang tuanya sendiri, jadi bojone pecel terus nyeneni ibunya, berarti moro tuane pecel. Yang kena pertanggungjawaban di hadapan Tuhan siapa? Terus lekaro jenenge walu yo terasa ora cocok. Ketika kapak-kapakna wis ngono.
Mulai sing salah ya dukune. Mergo sing tekok pekok, dukune sing jawab yo. Yo. Nih, Bapak-bapak sekarang, jadi pertanggungjawaban moralnya itu banyak sekali. Anak istri. Siapa yang bertanggung jawab? Kita selaku kepala rumah tangga. Jadi kowe iki ning kono iki betul-betul berhadapan dengan Tuhan. Nikah itu berhadapan dengan Tuhan. Lek seksine lek muni ya kaya Mas Arif ceritanya wong sah. Mune soleh amplop kok. Dek nyatane kita yakati tegas. Lah model kaya kambali iki disane. Nggih, saya terima nikahnya. Lah aku lho kok bareng iki 17 aku seksine ora sah. Bas wis. Itu Malaga. Nah, Bapak-bapak sekalian, di sini memang kita kembali kepada esensi akad nikah yang di situ itu bertanggung jawab penuh dari segi fisik maupun non fisik, ekonomi maupun moral di hadapan Tuhan untuk membawa kehidupan bahtera rumah tangga kepada kesejahteraan, kedamaian. Bahasanya sakinah, itu sakana itu sebenarnya tenang damai. Sakinah mawadah itu sebetulnya penuh cinta kasih, warohmah itu dengan iringan perlindungan Tuhan. Ini cerminan yang harus kita tuju. Ini pun gak boleh sakinah mawadah warohmah kaken ninan kayak ngono kira omong empuk. Iya kan, aneh ngono kae. Api ana omongi gitu. Sing tak Sik ram. Nah, untuk itulah maka Bapak-bapak sekalian, kita harus menjadi tadi menuju resep menuju bahagia, menuju keluarga bahagia. A. Tegas, tahu tugas. Tegas. Dadi wong ya sing tegas. Aja gluyar-gluyur, aja gliyat-gliyot. Engko lek eneng kutut sing mlebu unine dadi kutut. Dadi kaya wong anu kan lho, pawakan wit growong. Asem growong, engko lek sing mlebu tilang unine ya tilang. Lek tekek ya unine wis tekek. Iki pawakan asem growong ya seperti ini. Kon diteges gak bisa. Kon diteges gak bisa. Ngene iki umpama kowe iki dadi wong wedok nu ngetut burison. Ditutne kenek ora? Gak bisa. Lha engko karo ikhlas ket piye iki tak tutne arahe ning ndi ndak jelas. Yang kedua tegas. Tatkala sudah tahu itu pasti benar, ini prinsip ojo leda-ledi. Cekel kenceng, grek. Dek, kowe tak wae wektu jam 21 jam 09 mulai kudu teko omah. Glewer. Lek perlu ya bisu. Untuk apa? Tegas.
Seneni artinya ini gak sing congco wedi. Cerminan wong wit lanang wedi rung liter iki. Wis nek diboto. Kalah danem lho Pak. Nah, bocah nanti diomongin ya sangat spek. Nek ngono kuwi pek dhisik iki dedengkote kene ngono. Wah, gawe Mas Arif. Santuy kan. Kaya ngono marmarane sak boki. Kaya sik nom-nomo. Kaya sik bocah. Jadi yang kedua ini tegas ya. Item kedua ini tegas. Tegas itu kalau sudah kita memegang teguh hukum, berarti dari pihak kepala keluarga itu apa? Yang diperlukan ketegasan. Ojo glondar-glondor, ojo gliar-glior. Wong lanang. Nek wis ngene urip ki dadi mibawani. Nyapa wong lanang ora ndek wibawa, ora ndek tegas. Akhirnya disepelekne ndak ngono ora apa-apa. Cok meneng cok nih wis. Wis ngene iki kena penyakit ngene iki kok kamu bisa ndak menegakkan disiplin di keluarga? Enggak bisa. Terus yang kedua, yang ketiga, laki-laki yang tahu tugas. Tugasmu ki apa ngertenono. Aja beda biasa karepmu dhewe peh kowe lanang menang kuasa merintah. Lha penyakite wong lanang sing petitete greget-greget kuwi kur menang lanang peh menang merintah. Tegas. Lek kon nyekel hukum ora kuat nek merintah totoke kendel. Ben. Lek ngene iki kena lah dituturi dak ngerti. Terah wayahe iki makani sapi lho. Wis sing diperintah bae menang. Anu pakanan sapine. Di restoran aja. Gayane. Sering iki. Dek dibayari wong, dek ku ning omah mangan opo? Sampai kembali. Yang pertama tegas. Dadi aja gliar-gloyor, aja kaya pawaan wit grok. Eneng kutut mlebu suarane kutut, eneng anu pitik mlebu suarane pitik, nek tekek-tekek. Ora duwe pandang, ora duwe prinsip. Iki wong ora iso tegas dalam menegakkan disiplin, dalam menegakkan aturan main, dalam menegakkan benar salah baik buruk kudu tegas. Wis syarat mutlaknya wibawa. Nomor 3 tahu tugas. Tahu tugas itu yang prinsipnya orang yang memang ngerti hak dan kewajiban, menyalurkan hak kewajiban, termasuk tahu tugasnya istri, tahu tugasnya anak. Didik anakmu, tugasnya, tahu tugas. Piye carane? Lek kowe iki urung salat ya aja ngekon salat. Salat tangi. Mbah. Anakmu kelas 2 SD, kelas 1 SD golekno kan lho sapu sing enteng cilik itu kan ada kan dipanung cilik gitu ya. Kon lungguh ning kursi, lungguhan ning kene bapak nyapu deloken. Hele ya sing urut ben resik. Terus rene dibegen
urut sini neh, urut. Saiki kowe praktek. Bapak sing kene kowe sing kono. Tiap pagi bapak sing ngetan, kowe sing kulon. Bapak sing terus. Apa? Membentuk kebiasaan hidup bagi anak. Sing belajare sapa? Bapak, aja kabeh mbok. Ora kon menang dhewe. Aku bapak. Aku ya tahu juga. Berarti dari ketiga poin tegas tahu tugas itu kalau terutama untuk pribadi sendiri Pak ya. Kalau saya belum dapat di situnya itu berarti salah orang tua saya dong. Iya, gak kowe aja ngono kuwi terus nyalahno wong tuweke gak terus turunno ning anakmu. Gek anakmu ya ben bapakku dhisik ngono berarti salahe. Salah. Maksudnya itu cuma sekedar faktor dari pendidikan yang diberikan oleh orang tua atau mungkin dari lingkungan atau dari luar itu sebenarnya paling besar itu yang Orang tua, tetap orang tua. Makanya dari itu awali ini ya, pendidikan itu madrasatul ula, madrasah awal itu ya keluarga. Tidak ada sekolah di luar, yang ada itu sekolah di dalam. Holy skill itu pendidikan keluarga itu adalah segala-galanya. Maka dari itu, kalau memang orang tua kita setiap seperti itu, mari kita mulai. Kita sekarang ini membentuk seperti ini. Memang baliknya anu ya, menciptakan keluarga yang indah. Keluarga yang indah. Oke, bisa dipahami ya. Putus konsep ke atas, kita mulai yoso saat ini ke bawah. Wangsul datang Pak hari ini wau lho Pak. Tuntunan kalian tontonan sing leres nih sing pundi? Bapaknya napa Mas? Awali dari kamu memberi contoh. Dan jangan pernah memberi tapi kowe ora gablek. Kuwi jenenge ngapusi. Tontonan tuntunan nggih. Le ngaji yo. Lah wong kowe dhewe ora tau ngaji. Itu namanya ngapusi atau ngapusi? Ketoke memberi mendidik ngaji, ning dhewe ndak punya ngaji. Lah ora duwe ngaji kok ngokon ngaji iki. Sing arep diwehne opo? Ya Pak, kowe cengok sak terusmu Pak, aku ngono. Anak ini pondok nih. Kan pinternya perlu nih aku ya. Anakku sudah perlu nyapu tok. Oke. Yang kedua, yang B itu melindungi, mengayomi. Wong lanang. Kepada siapa? Anak dan istri. Ekstreme ngomong. Jadi ya aja disalahartikan. Mau anakmu dalam porsi tertentu dikuamplong wong ning masjid Rita, Labuana. Melindungi, mengayomi. Perkara kowe ngampleng ngandani kenek nek mbok kampleng iki urusane lain. Tak aku dhewe ning omah ora usah melu-melu. Sampai harus begitu itu berani dalam tanda kutip ya no terus ngawur. Iki porsi mengayomi melindungi sampai ya. Dalam porsi yang lain, bojomu kuwi dipaido karo dulur-duluramu. Aja malah kowe benerne dulurmu malah jejeki bojomu jenenge ngoh. Yang harus kamu lindungi. Kowe iki rasah melu-melu urusan keluargaku, lek terano kowe ora gelem rene mulya. Ini melindungi. Walaupun istrinya salah, omong-omong ning bentuk lain. Aja sampai terus bojomu dicemooh wong tuamu Rita, kowe malah bener konggong. Itu namanya porsi melindungi, mengayomi harus punya.
Orang perempuan itu secara fitrah pomo bojak kaliren telung dina rita asalkan mbok lindungi mbok ayomi itu nang atine itu masih mantap. Tentrem, ayem. Neng mbok gadokono sampai kaya mbuh mbok wae fasilitas kaya ngopo, neng kamu itu tidak pernah melindungi mengayomi. Cenderung marai mecitak. Kalau bermasak asin iki berarti. Iya, berarti mergane malah kowe sing kakak ngomong berarti konsentrasine beda malah kasinen. Enggak iki lho. Padahal Gono Pak. iso kowe wae. Nah, di situ itu kalau sudah istilahnya, kamu tahu enggak kalau neng wayang Kumbakarna. Kumbakarna ki walaupun bagaimanapun utah darai kok nggih jajakan musuh, itu lawan bener. Sakjane dhek jelas gak cocok karo modele Dasamuka kakangane. Neng mergo utah darai lingkup keluargane nyanyanyu nyadek yo ngamuk. Perkara engko didik ning jero tanggung jawab awake dhewe benakne bojo. Momo salah ya awake dhewe. Aja sampe wong liya terus malah kowe ngrobyongi utawa malah kowe golek tuthuk wong liya mergo kowe rawani niku pelek pol. Iki apa neh? Model ini kok kan. Ini harus diomongi. Itu modelmu. Jangan begitu. Jadi misalnya saka dulur bojo. Nguang, sama lindungi sep ku benakne. Bisa dipahami. Benakne ini jangan tatkala ya, penting sekali. Tatkala api masih panas, tok-toke wit tutur. Gede lek ngene. Aku ora iso omong ngene. Saya mulut. Iki ngene iki wong komunikasi gak patek pinter ini. Goblok. Dadi wis tukaran terus metu tuture. Lah sadurunge iki ndi tutur ya ora tau. Iki loro. Ate Pak. Nah, sering. Iki lho wong loro iki. Tak dudahi ya lek tukaran dalile Qur'ane metu kabeh. Surat Al-Kahfi. Guyane muat. Oh iki menurut tuntunan ning JU ya. Apa JU iki malah digawa-gawa. Ini bener. Menungsone kayak Nah, itu tidak pas. Jadi misalnya begini, Bapak-bapak sekalian. Saya itu kalau sama istri itu biasanya kadang-kadang ngopi gitu di pinggir jalan dekat depannya DKT. Kalau udah gitu di Boy sana ngopi. Nanti sebelum ngopi itu saya mesti merumuskan. Aku kudu benak nih. Bojoku ki sering sekali orang mateni lampu tatkala dhek pergi. Saka kamar mandi, saka dapur. Saat dhek ribet kesusu neng ngendi? Neng kantor, terus bar masak kesel. Mbok seneni lampune paten iki sing ngomong sing goblok. Ini kan teknis dan seperti ini. Sebenarnya persoalan teknis saja. Engko payah karo ngopi tadi sambil ngomong-ngomong guyon, saya anu ya ngene energi ora kok awake dhewe iso mbayari ra iso mbayari badirnya itu yang kita tidak boleh. Bukan persoalannya aku iso mbayari, bukan gitu. Kita badirnya tidak boleh. Ngene iki engko lek konangan anak ditiru. Lek ditiru anake awake dhewe mesti ngerti masa depane piye. Lek wis kebiasaan boros terus awake dhewe wis ora enek, dhewe sementara ekonomine pres-presan dhewe mesake. Mergo niru kamu. Angene kan wis kena to. Mbok kaitne karo anak dhewe wedi. Nggih ora?
Wong wedok kok kayaknya lek dendeni karo anak, masa depan anak mudi. Enggak gawe trik ngene ora iso. Waduh. Apa lah perlu pendidikan asli lecet lho. Tapi lagi keberangkatan. Awal yang lecet kocok. Jangan sampai tatkala kondisi chaos ngomongi, wis ya, rumus. Ngerti ndak chaos? Kowe pas tukaran kowe tutur. Ora pemau sing dituturi ngono tak. Bisu-bisu ya mah. Wong wis tukaran enggak tutur gitu. Ya sudah, kalau sudah kita itu sebetulnya mengapa kita tukaran? Karena kita mengimbangi. Eneng loro, ya dah. Lah nek siji tok ngomong sak dobelmu wis ben nek tinggal ngalih. Titik. Lah menang lah nesu lho, Pak. Menang nesu kok ngono ae kok kono nesu. Awake dhewe ra ora. Ngono to Pak. Diem ngalih. Kalau memang porsi tertentu gak kuat, wong iki cedhek sawah, nek sawah kan ndelok apa kono ya wis meneng. Terus rada awan mulih. Berarti cukup kok. Nah, ini penting sekali. Jadi melindungi, mengayomi itu versi ketenangan, kedamaian seorang istri. Jadi istri itu sederhana. Segala-galanya dalam hidupnya istri itu dilindungi, diayomi. Wis tok-toke ngono, tok-toke tok bilang nek jane ya ora. Wong suwen kaya ngono. Toke dibelani ngene lho ya. Deke arep mbok ngomongi sing sipate omongane iki gawat. Gawe hiburan. Wedok mau do omongi karo anune cah-cah anu bedho ngomongne kowe ngene-ngene sapa? Dulurmu lor kuwi. Ya piye ngene. Tapi tak seneni anu kan merasa dilindungi lah kayak diomongi. Kok ndak licik nek ora iso. Lek kon ora wayah licik malah licik. Kene to. Licik itu boleh proporsional. Ini apa artinya? Mbok wae tok-toke tok lindungi tok ayomi, kuwi wis seneng bar kuwi lebokno pendidikan cepat. Carane ngono. Aja kaya pecel jujur. Polos siram. Begitu. Nah, melindungi, mengayomi ini versi seorang istri adalah hal yang sangat mahal harganya. Ingat, ini hal yang sangat mahal harganya bagi seorang istri. Kalau sudah begini ini, bagaimanapun ekonomimu tidak mungkin. Bagaimanapun kondisimu, terus dia mencari orang ketiga tidak mungkin. Asalkan kowe dhewe ya ora nakal. Lawannya ini apa? Pengkhianatan. Pengkhianatan itu dalam koridor ya kowe mengkhianati bojomu. Dalam masalah kesucian. Ini penting sekali. Jadi jangan sampai menabur benih-benih yang negatif. Suatu ketika pasti enggak. Pasti dirasakan oleh istri. Jadi tatkala akad nikah kok kamu itu sedek dengan wanita lain, kroso. Mesti kroso. Ini penyakitnya yang B ini. Jangan sampai kalau suami itu selingkuh, kalau istri itu ya tidak setia. Lalu apa? Ya?
Ah, di samping, Mas. Break dulu. Halo, siapa? Iya. Saya nambah dikit dulu. Saya masih banyak. Oke, break dulu. Berindah dalam keluarga dalam kondisi sakitnya rumah tangga. Sakitnya rumah tangga itu pulihkan dengan melindungi mengayomi. Pertama, ini implikasinya ya, implikasi mengayomi melindungi bagi pihak istri itu kesetiaan, komitmen. Ini pasti. Jadi ibaratnya setia tidak setia itu versi melindungi mengayomi. Ya, stop. Bagaimanapun fitrahnya wanita itu dilindungi, diayomi, nyaman. Kalau tidak, ini yang menjadikan kadang-kadang wanita terus sedih itu karena persoalan melindungi, mengayomi. Akarnya mesti banyak di sini. Bagi laki-laki jangan sampai terus akhirnya kita menduakan dia dan dia pemane kadis sing oleh loro oleh telu rasa digugu. Mergo porsimu ora ngono. Mesti dilengkek. Istilahnya lek pakai basa Jawa wong lanang sing sejati iki ya sing bojone siji ora manut. Ini porsinya itu aja kita. Jadi jangan sampai dari agama ning sakjane kowe iki atimu iki ora ngono. Kowe iki wong gregene. Nek kok dalil agama bel gedes Sing badhe kali ini dipending piye? Enten ta sing badhe kali. nomor C mendidik jangan sampai seluruh dalam kehidupanmu itu mesti mendidik. Siapa? Anak istri. Kalau kamu mau mendidik, kamu mesti orang terdidik. Kuncinya satu, al-insanu yukti malahu. Manusia itu memberi apa yang dia punya. Lek duwemu ki reget, sing mbok iso mbok wehne ya reget. Nek lek sing duwemu ki kesucian, sing mbok wehne ya mesti kesucian. Lek kowe ki duwe apik, kowe kok ya iso ngwehi apik, mendidik baik. Tapi kalau kamu tidak memiliki baik, mana bisa kamu akan mendidik baik? Ini loh dadi wong tegas tahu tugas tadi. Kuncinya mendidik itu jangan sampai. Nah, tadi apa? Judulnya tadi apa? Membentuk keluarga yang indah. Lek wis kene kowe mesti wibawa. Ning omah kamu wibawa, kamu nyaman di rumah. Lek wis nyaman di rumah, ning ndi menikmati keindahan. Nek omah wis ra iso nyaman. Lah kok tok-toke nyang sarangan ke apa to so aku. Gayamu. Rambutnya karemu. Ning sarangan saya mumet ora mumet. Tambah nemen. Nek omah kowe ruwet karo bojomu, terus tok-toke rekreasi apa?
Malah butuh yang ketok kabeh. Ini kita mendidik itu jangan sampai telaten. Jadi misalnya begini, Bapak-bapak sekalian, kuncinya mendidik perhatikan buat kebiasaan baik. Nah, mendidik itu intinya ini, buat kebiasaan baik. Tegas, tahu tugas. Bar maghrib ngaji. Tegas, tahu tugas. Bar maghrib HP mati, TV mati, titik. Tegas, tahu tugas. Bar subuh tangi turu, resik ngarep, titik. Apa ini? Mendidik jangan sampai buat kebiasaan baik. Pokoknya seluruh cingkir-cingkir pasca tamu pulang, tanggung jawabmu bawa ke tempat penyucian. Tegas, tahu tugas. Ini apa? Melekoto anak apa didik? Didik. Aja niat melekoto anak. Makanya kita telung angkatan. Kamu ngambil satu angkatan. Des. Saya Pak Nuh. Disedel. Wis terus nih. Ini didik. Nanti putu lanang-lanang gawe klaim bahaya. Karena cingkir resik kantong resik. Nah, ini hal penting yang harus kita lakukan. Nah, yang keempat, mendidik itu penting ya. Kuncinya ini semua adalah komunikasi harmonis untuk konsolidasi. Nah ini artinya apa? Duwe momen-momen waktu dhewe. Jadi contohnya begini, komunikasi tatkala suami istri berdua, tatkala di ranjang, tatkala di ini, di itu, ada komunikasinya. Kamu berdua di ranjang, ngomong sing enak, kaitane cacate bojomu. Ini mesti masuk malah. Dek aja anu ning tangga ora patut ngene ora diomongi di sini. Ojo wayahne wong akeh, nang anepe anakmu, wayah ribut masak lah kowe ngomong ning kene goblok. Sumpah. Momennya rapat. Ini bukan porsinya itu. Terus lain lagi, tidak di ranjang, tapi di teras berdua. Ngomongnya perencanaan masalah kaitannya buat komitmen. Iki kok anu ya, SPP ini cacah sing bulan ini bayar ono karena aku sing ngene. Terus anu ini ya. Terus kayak gini, sing kaitannya karo tabungan yang anu mahlor, kayak bisa bebas no, tok no, ini omongan wong ngono, ora enek cacah. Soalnya gue ngomong SPP ini cacah, terus enek cacah, ini kita goblok. Nek apa? Ayo ngono, tetep guyub-guyub ngono kuwi. Aja tukaran. Lah wong anake sampe nuturi pake karo mboke piye gitu.
Wajar-wajaran titik karo kambali. Ayo terus deh, ayo mulai karo ngawe. Terus golek kambali karo titik omongan harmonis sang. Lah ayo ngono kok ya rukun sampe ngawe. Nah, pada saat kita tertentu ini komunikasi loh ya, komunikasi untuk konsolidasi solid itu kekenalan, keakraban. Satu ketika aku aja sampai orang mangan bareng, sarapan itu bareng, mangan bareng ini. Kita ngobrol. Leng kono ki rasah tutur kakehan tutur. Pur ngomongi ke anak mbok omongi ning aku mbok omongi. Guyon. Buat leng kono ki guyon. Jarak-jarakan. Harmonis. Untuk apa? Kenangan di hari itu tua. Wah, dhisik karo bapak ngene. Punya kenangan. Ojo lek macak kereng. Terus saat kita anukan buat selalu musyawarah. Jadi misalnya begini, pas di rumah kabeh, gak ini ngene. Pembagian tugas, ada tugas item pekerjaannya ini. Itu yang cerdas. Jadi wong lanang cerdas. Iki ada 4 item. Saiki dum-duman gayan. Ayo sapa? Oh, aku sing kowe, Pak. Aku sing iki. Wis iki, wis. Mamahmu itu ini, bapak ini. Ambil dulu. Komitmen. Nah, lek posisi ki engko terus bodho glawer, bengok. Aja kok ya ini disuruh mutu tegas des. Ambil. Tahu tugasnya siapa? Pae. Si pae glawer. Malah pae anake. Itu lah, itu bukan kita anak ya. Ini apa? Di musyawarah komunikasi konsolidasi itu terbuka. Jadi ini ya itu kan ada musyawarah toh. Di komunikasi yang musyawarah itu porsinya keterbukaan, tidak ada yang ditutup-tutupi. Tapi porsinya porsi yang di luar, aja terus SPP awake dhewe rung bayar mergo ngene awake dhewe utange wong tuwek diomongne ning anak itu keterbukaan edan ini tidak proporsional. Makanya tadi kan sap-sap ya. Ini suami istri khusus kaitannya kepribadian, berbicaranya ranjang. Suami istri kadang-kadang keluar wong loro ngomong-ngomong, ini kaitannya perencanaan rumah tangga yang tidak boleh tahu anak. Terus ini dalam porsi mendidik anak keterbukaan semuanya. Ini hangat. Ayo ngene, wis saiki awake dhewe musyawarah. Iki awake dhewe rencanane stasi anu ra libur. Iki piye penake? Ini wis anu ngene wis gak nang omah ae, gak ngene untuk ini lah. Musyawarah terbuka familia. Lah ngene iki dadi manajer iki kudu pinter. Bisa ya dipahami. Dan jangan sampai melibatkan anak yang tidak proporsional. Anak mbok jak mikir butuh wong tuwek. Ini wong tuwek edan. Tak proporsional. Sampai dalam tataran tertentu, lek wayahe anak di sekolah, tanggung jawabnya siapa? Orang tua. Ojo mbok bebani anak. Ini juga tidak baik, bagi kenangan anak juga tidak baik. Kita harus berani tanggung jawab. Ojo terus sampai awake dhewe iso terus malah dilimpahkan nang anak. Iki malah ndadekne ora wibawa.
tembok, dadekne awake ngomongi yo angel. Ini semua kuncinya di komunikasi yang indah untuk dapatnya konsolidasi. Itu yang saya dapat sampaikan pada malam hari ini. Kalau ada kurang lebihnya mohon maaf. Bila taufiq hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.